Reuloh seumayang hanjeuet. Walau tapeuglah mudarat, ureuëng kareuna keuneuk rhot lam mon. Na ureuëng buta keuneuk rhot lam mon, jeuet reuloh seumayang teungku tabantu hanjeuet, hanjeuet reuloh seumayang. Plueng laju jak bantu gobnyan teungoh seumayang, reuloh keudroe, nyang bék reuloh. Nyang bék salah-salah. Hareuem reuloh seumayang. Hanjeuet, hanjeuet. Ha, nyan meunyoe takheun assalamualaikum, berarti tapeubateue nyang bak teumpat nyang kon teumpat. Plueng laju. Han, dak seumayang sunat hanjeuet. Hanjeuet peubateue seumayang. Karena geukheun seumayang sunat keu peubuet. Jeuet na peubuet, jeuet hana. Keutika ka tatamong lam buet, wajéb peuseuleusoe. Nya. Nya. Oh ma, cukup raya dosa. Cukup raya dosa. Nyang na surah, geutanyoe taseumbahyang wajéb, tapike hana jamaah, taseumbahyang insya. Pat tatamong lam meuseujid hana ureuëng, tadong ju sidroe taniet seumbahyang, tahu-tahu bak tadong rakaat keudua ka trok jamaah, nyan jeuet balek niet jadikan kepada sunnah. Bak rakaat keudua deuek teuyakhé, saleuem laju karena reuncana ikot jamaah. Nyan dosa rayeuk. Nyan dosa. Wajéb. Karena makna seumbahyang sunnah kon jeuet marangkaban. Kon meunan, makna seumbahyang sunat keu diri peubuet, jeuet na peubuet, jeuet ha. Makna seumbahyang wajéb peue teuma? Wajéb peubuet. Teutapi keutika seumbahyang sunat nyan ka tatamong u dalam, nyan huköm lagée seumbahyang wajéb, dosa rayeuk meunyoe tareuloh. Keutika ka tatamong lam buet, huköm ka lagée seumbahyang wajéb. Wajéb beuseumpurna. Meunyoe tapeubateue dosa sama lagée peubateue seumayang, karena seumayang sama-sama seumayang. Cuma keu peubuet jih beda huköm. Meunyoe seumayang wajéb, meusti. Meunyoe han tapeubuet, dosa. Meunyoe nyoe jeuet na peubuet, jeuet hana. Keu diri phon tamong lam buet nyang beda. Keutika ka u dalam, ka sama. Dosa rayeuk. Ha, jadi bék tapahami meunyoe seumayang sunat jeuet barangkaban. Ha, berarti seumayang wajéb beututôp aurat, bék seumajoh, meunyoe seumayang sunat jeuet sabab sunat. Kon, kon. Keutika ka u dalam, lagée seumayang wajéb. Ha, ya. Nah, sebelum dengar lah pengajian, keadaan darurat. Contohnya bisa gempa. Ya. Gempa lah masjid. Ada plueng nyoe, ada jeuet dalam masjid. Ya. Plueng di luar. Nyan trok luar jeuet sambung. Jeuet. Jeuet. Meunyoe hana teuhah aurat pun masalah teuma. Ureueng inong nyan jeuet. Karena ka teuhah aurat. Ngon plueng nyan na bateue seumayang? Hana nyang peureulée peugah. Ngon plueng hana bateue seumayang. Man ngon peue cit bateue seumayang? Meunyoe na iteubiet geuntot teungoh plueng. Ataupun ka na ya ka iteubiet ié bak plueng. Ataupun ureueng peugah haba, "Oh, oh, ka teubiet mandum," nyan ngon nyan bateue. Kon ngon plueng. Meunan cit ureueng inong kon ngon plueng bateue, ngon teuhah au. Kan payah silak rot man dibang neuk plueng. Ha, ngon nyan bateue, ngon plueng hana bateue. Jeuet. Walaupun tiban hana peue karena darurah, karena mudarat. Nya, ngon plueng nyang ka taeu aneuk miet keuneuk rhot lam mon, ataupun leumo keuneuk rhot lam mon, nyan plueng aju, ngon plueng nyan hana bateue seumayang. Hideh jeuet keu bateue. Rupanya hase sidroe, oh, ka bantu, ya, keunan. Ya, hideh bateue. Ataupun ureueng tuha keuneuk rhot lam mon, matro keudeh, hon tajô lom, ya, ngon nyan bateue. Meunoe watée meunoe hana bateue, mangke teuka keudeh hana masalah. Nyang keu nyang geukheun dalam masa darurah teubalek bak salaf. Ya. Hana teubalek lé, hanjeuet, karena ka masa balek. Ya. Keupeue taplueng, ta ulée meuruwa ilée ho. Meunyoe ulée meuruwa keudeh, taplueng keudeh, ilée meurumpok lom. Nyan keuh nyan. Bateue, bateue, bateue. Nya. Oh, hana peue-peue, hana tuha balek bangsat. Lagée geutanyoe hinoe lam bangunan. Teungoh geumpa, taplueng u luwa, keupeue u dalam teungoh geumpa. Ha, hideh luwa taseumayang aju, lôn pike. Makna jih balek kiblat lom. Nyo. Pajan teudong aju inan. Nyang penting tayakin teumpat nyan suci. Ha, tiban? Menghadap kiblat wajéb, payah puta bak thon lom. Ha. Lôn pike hana balek keu menghadap kiblat, payah hana balek bak thon. Hana wajéb balek bak thon, hana. Nyang han sah seumayang, gohlom neutamong lam seumayang kana cita-cita. Nyoe meunyoe teukeudi geumpa, kureuloh seumayang nyoe. Ya, nyan gohlom mulai pih. Takbiratul ihram gohlom, reuncana reuloh kana. Nyan seumantong na reuncana reuloh seumayang lam até neuh, nyan takbiratul ihram han sah. Peugadôh reuncana nyan ilée. Nyoe sering. Ha, bai peugah hai, awai that seumayang leuhô bak lheueh geumpa. Ya, alah, enteuk meunyoe teungoh lam seumayang, kurusak enteuk. Ha, nyan berarti seumayang nyan hana sah. Ha, karena awai kon kana reuncana reuloh, maka akad takbiratul ihram nyan hana sah. Nyan kon cuma keu seumayang, seuluruh akad. Seuluruh akad lagée nyan. Akad nikah juga sama. Ka meujan, nyoe eunteuk lhée uroe kutaleuek. Nyoe eunteuk siuroe kutaleuek, han sah akad nyan. Nyoe keuhinoe dasar han sah nikah mut'ah, nikah kontrak. Nyoe keuhinoe surah han sah cina buta, ka meujan simalam. Tiban kawin simalam. Ya, han sah. Sigohlom nikah kon kana reuncana berarti taleuek ka meujan, ka meujan. Nyan han sah. Jual beuli juga sama. Nyoe kupeubloe keu droeneuh Honda nyoe 2 buleuen. Eunteuk lôn bloe balek, nyan han sah jual beuli. Tiban peubloe 2 buleuen. Nyoe beuteugoh-teugoh, karena nyoe ata teujadi maka jih lôn peugah. Hana surah peubloe 2 buleuen jih. Peubloe seulamanya, meunyoe kon seulamanya kon peubloe geukheun. Peue cit titép ataupun peusewa. Meunyoe kon seulamanya peusewa geukheun. Meunyoe peubloe berarti cok mukabalah harga barang keu geutanyoe, barang jok keu ureuëng nyang jok péng keu geutanyoe. Ka abéh. Barang nyan ka jeuet keu milék jih, péng ka jeuet keu milék geutanyoe. Hana surah nyoe peubloe 2 minggu bah. Untuk peubloe balek nyan han sah. Nyoe beuteugoh-teugoh. Nyo. Peugah bak ureuëng bloe nyan, geukheun di ureuëng bloe nyan, nyoe singoh dinar raseuki droeneuh, bloe lom keudroe. Oh, nyan hana peue-peue. Nyan hana masalah. Nyo. Nyo. Nyang hanjeuet meunoe ureuëng peubloe, nyoe lôn peubloe siat 2 goe minggu untuk lôn bloe balek. Nyan han sah. Nyoe ka lheueh angkat peubloe, kemudian lé ureuëng bloe geukheun, untuk nyang ka na péng bloe balek beuh. Hana peue-peue nyan. Nyo. Jeuet hana peue-peue ka lheueh akad kah? Ataupun sigohlom peugét, hana masalah. Nyoe meunyo na péng neuntun bloe balek beuh, jeuet takheun. Dah hana wajéb bloe balek, ya.